6. Trying to make him smile. Part 2. Trying to make him smile. Sige! Smile, sige! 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 Smile na siya. Smile! Ay! Smile na siya. Nag-i-smile na, kuya. Sige, smile! Smile! Sige! Look! Hi, Sige! Sige! Hey! Big man. Sige! Big man. Ziggs! Look at me, Sige! Big Ayan. man. Pa-smilein mo, dali. Labas mo kunyari yung teeth niya para mag-smile. Smile! Sige, smile! Smile! Pinapasmile ka pilit, sige. Hi, Ziggy! Ayaw ka patulugin ng mga kuya. Oh. Patulugin nyo na yan. Oh. Sige, grabe ka makasiksik dyan kay Kuya Victor, ah. Ano yan? Ang gawa mo? Grabe ka naman makasiksik kay Victor.